Bo khe tini Tipra Motha ni ong ye chung party office tanglai mi. Pechatol seat ni 59 seat, akhe Jampui RD block bai khoyagmo Longkai Valley ni keha Tharma booth center. Bo Tharma booth center wo chung 2023 ni bo mas ni bisi ni 16 tarik yo vote rilai yag naima ni vote chungmari ni baoh ye party office kta chung bodei khe tanglai ha. Akhe chini jara Tripura Motha ni sengkraoh rao, akhe chini Tipra Motha rao, akhe chini TWF rao joto kaham kaham khe ye chini bo chungmari yo chung vote ri ye joijukto khe bubagra no nangkhruh nai. Joto chini Tiprasa, akhe chini Bru dopha, chini baista dopha rao chung phai di, salsa o ha ni dukho kosto, tini ma chaya ma nung ya, lama kroi, tui kroi, school kroi, akhe sorkar rao chung no jai khe ya ongmo no chung jobab ri naima ni baoh ye phai di, tini le chung kau baha khe ye joto chini Tipra Motha no vote ri ye kplái khe joijukto khe na hing ye tini chung Tharma ni ong ye, Sailu ni ong ye, Bombu ni ong ye, Sailu Tupara ni ong ye, joto no chini Tiprasa rao no, akhe Bru dopha rao no chung pal saing ou, joto phai kaham, akhe joto no phainai Bidhan Sabha wo chung kaham krung khe vote kplái khe nai hing ye asa khe ou. Joto no Tiprasa rao chung thangsa tong na, chung edik sedik ong khe chini baoh ye se nosto ong nai, phai di chung thangha ong na, joto pal baha khe ye yapri selai na. Bubagra long live, Tipra Motha long live, Tiprasa long live. Joto no khlum kha.